Rozmnażanie człowieka to każda forma rozmnażania płciowego skutkująca zapłodnieniem człowieka. Zwykle obejmuje stosunek seksualny między dojrzałym płciowo mężczyzną a kobietą. Podczas stosunku płciowego interakcja między męskim i żeńskim układem rozrodczym skutkuje zapłodnieniem jajnika kobiety przez plemnik mężczyzny. Są to wyspecjalizowane komórki rozrodcze zwane gametami, powstające w procesie zwanym mejozą. Podczas gdy normalne komórki zawierają 46 chromosomów, 23 pary, komórki gamet zawierają tylko 23 chromosomy i kiedy te dwie komórki łączą się w jedną komórkę zygoty, następuje rekombinacja genetyczna, a nowa zygota zawiera 23 chromosomy od każdego z rodziców, co daje im 23 pary. Po typowym 9-miesięcznym okresie ciąży następuje poród. Zapłodnienie komórki jajowej można osiągnąć metodami sztucznego zapłodnienia, które nie wiążą się ze stosunkiem płciowym. Istnieje również technologia wspomaganego rozrodu. Aby osiągnąć rozmnażanie się człowieka, dana osoba musi najpierw przejść okres dojrzewania płciowego, co wymaga, aby owulacja kobiety i spermarsz mężczyzny wystąpiły przed podjęciem stosunku płciowego lub zajściem w ciążę w sposób niepenetrujący. Przed okresem dojrzewania ludzie są bezpłodne, ponieważ ich genitalia nie mają funkcji rozrodczych, mogą tylko wydalać mocz. Istotną rolę w osiągnięciu reprodukcji przez człowieka odgrywają również czynniki prawne. Małoletni poniżej wieku przyzwolenia nie może wyrazić zgody prawnej na stosunek płciowy lub sztuczne alternatywy dla reprodukcji, w przypadku których w pierwszym przypadku osoba starsza może zostać oskarżona o ustawowy gwałt. W zależności od jurysdykcji nawet w przypadku nieletnich powyżej wieku przyzwolenia kompleksowa edukacja seksualna zaleca obu stronom, które wyrażają zgodę, stosowanie antykoncepcji w celu uniknięcia zarówno chorób przenoszonych drogą płciową, jak i wczesnych, nieplanowanych, niechcianych ciąż. Szczególnie odradza się ciążę u dziewczynek poniżej 15 roku życia, ponieważ ich układy rozrodcze nie osiągnęły jeszcze pełnej dojrzałości. Ludzki mężczyzna. Dalsze informacje. Huran męski system reprodukcyjny. Męski układ rozrodczy składa się z dwóch głównych części, jąder, w których wytwarzane są plemniki, oraz prącia, z którego nasienie jest wyrzucane, jest to znane jako wytrysk. U ludzi oba te narządy znajdują się poza jamą brzuszną. Posiadanie jąder poza brzuchem ułatwia regulację temperatury plemników, które wymagają określonej temperatury, aby przeżyć około od 2 do 3 stopnie Celsjusza mniej niż normalna temperatura ciała, czyli 37°C. W szczególności pozaotrzewnowa lokalizacja jąder może skutkować dwakrotnym zmniejszeniem wkładu wywołanego ciepłem w spontaniczną częstość mutacji NA2 w męskich tkankach rozrodczych w porównaniu z tkankami w temperaturze 37 stopni Celsjusza 4,4. Jeśli jądra pozostają zbyt blisko ciała, jest prawdopodobne, że wzrost temperatury zaszkodzi tworzeniu się plemników, utrudniając poczęcie. Dlatego jądra są przenoszone w zewnętrznej mosznie, a nie w jamie brzusznej, zwykle pozostają nieco chłodniejsze niż temperatura ciała, ułatwiając tolerancję produkcji nasienia. Laotańscy studenci studiują pokaz na temat ludzki układ rozrodczy. Eksponaty takie jak ta są rzadkie w wielu mniej rozwiniętych krajach, takich jak Laos. Wydarzenie to zorganizował Big Brother Mouse, projekt dotyczący umiejętności czytania i pisania, który dodał objaśnienia laotańskie do dostępnego na rynku zestawu paneli wydrukowanych w języku angielskim. Żeński układ rozrodczy również składa się z dwóch głównych działów, pochwy i komórki jajowej.
Jajo spotyka się z plemnikiem. Plemnik może przenikać i łączyć się z komórką jajową, zapładniając ją za pomocą pewnych enzymów hydrolitycznych obecnych w akrosomie. Zapłodnienie zwykle zachodzi w jajowodach, ale może się zdarzyć w samej macicy. Zygota zostaje następnie wszczepiona w wyściółkę macicy, gdzie rozpoczyna się proces embriogenezy i morfogenezy. Kiedy płód jest wystarczająco rozwinięty, aby przeżyć poza macicą, szyjka macicy rozszerza się, a skurcze macicy przepychają go przez kanał rodny, którym jest pochwa, dając w ten sposób noworodkowi życie zewnętrzne. Ten proces nazywa się porodem. Komórki jajowe, które są żeńskimi komórkami płciowymi, są znacznie większe niż plemnik i zwykle tworzą się w jajnikach płodu żeńskiego przed jego narodzinami. Są one w większości unieruchomione w jajniku aż do przejścia do macicy i zawierają składniki odżywcze dla późniejszej zygoty i zarodka. W ciągu, zwykle regularnego okresu, znanego jako cykl menstruacyjny, w odpowiedzi na sygnały hormonalne, w procesie oogenezy dojrzewa jedno jajo, które jest uwalniane i wysyłane do jajowodu. Jeśli nie zostanie zapłodnione, to jajeczko zostaje wypłukane z organizmu podczas menstruacji.